Rosmi Terangpi, Sumila Ronghangpi. Ahokpet akangsai longvekji ma latum aphan. Kardom don atum, puthot Lindok Recho channel along kachetong thulong apot nanglitum aphan chorolo lapen kurvangthu pajirlo, lapen neli channel along bang nanglitum subscribe kre atum dolang pute subscribe detnon, lapen like, comment, lapen share non, lapen nanglitum ne ka-upload tin a-video nanglitum langverji pulote bell icon bang berdetnon. Paderde pen pen. Lasi a-video bang pangcheng lonang ante. Ilitum la pholoklo pulote Karbi atum ko-an lone arong kachipiji. Sitame la non arnisi nini ma iruibak aparlo pulote ingsam thuri. Netum lason ahokpet akangsai longji ma. Lapen non ke lalo, aro kedamtang Sumila Ronghangpi, hala ahut ko-anlo arong kavelang. Ining kekang ko-an lone, emek kri meklang pen ko-an lone, sita non pu anta alam abangke pusi ingsam rilang. Lasi halaso ason thakthak non ta lason nima. Nanglitum comment along pitha lapen lasonsi padambompo ma, lapen lasonsi pacheplang longbompo ma. Lasi don atum kachesong pulote pangtang thip nangji. Neli dak Guwahati si donon, neli ke hem ave, neli abangke video pensi YouTube along abangsi neli nangpidunlo. Alam abangke non neli sonson abang ta dak chongdat alongsi dokok jo. Lasi jo pangthang ta mekjang thekthe, emang along anta jo lahai akesung si theklonglo. Lasi kedo kethak abang hanti ave. Lasi kachesong pulote pangtang thip nangji lapen ahokpet akangsai palongpi pen ebong Rosmi Terangpi ha sining angsong kedo pusitame aning pangsam nangji. Lasi neli lamthe abangke lapulo, ilitum kachesong pulote ot thip nangji. Mo aphi atum ta lapuson thakthaksi phere redetpo keklem atum. La ne kaningje ahok ma ahok hema labangke comment along le nangthannon. Sitame neli ahin pen ateng pulote non ne phongphong kopilo mo anta lason akam pachoklem haihedetji aphan ilitum abang. Non abangke ingsai pame nangpo lapen ot thip nangpo lapen ahokpet akangsai abang pivek nangpo. Lapen laso aputhak abang Sar Tuliram Ronghang tame ase arjulonglelang. Kopi pensi laphan kangsaipi ma, ahokpet akangsai kosonsi kedeng ma, labang ne arjulonglelang. Lasi Sar Tuliram Ronghang aphanta pachinilo laso alam abangke non mat pachat vingsi keme, kali pulote lapusi phobompo, sungbompo, nang hem dede, ehem dede, mo ke angton ta sungraplang. Sumila Ronghangpi ahut 2022, non 2024 ningkan anlo damtang. Akang ahokpet akangsai long aloma ma longlelang. Than pachinitha. Lapen non Rosmi Terangpi aphan ahokpet akangsai longpi ma longpipe, klempiji ma klempipe, lata than pachinidaktha. Ahokpet akangsai jongsi pipe pulote Karbi Anglong arat atum aning ingsamse. Lasi neli lamthe ta la-an cholo lapen neli channel ta langnon, kaiketa mesen mesen video upload po, lasi pini a-vlogs abang la-an cholo, ante sob aphanta kardom, dome thakme kurvangthu.